Menntun. Menntun er máttur, segir einu stað. Svo er líka rætt það hvernig fólk menntast. Sumir segja að það sé aðalega upplagið sem ráði för. Aðrir segja að það sé uppeldið, upplagið uppeldi. Kannski eitthvað þriðja sem ég kann ekki að nefna. Þessi deila, kennslufræðinnar, pedagógíunnar, menntavísindasviðsins hefur átt sér stað til 1000 ára. Þetta var rætt í Kína og kennurum og heimspekingum, Lao Tse og ég veit ekki hvað og hvað þar. Búdda ræddi þetta líka, Jesús líka og síðan allir kennarar þaðan í frá og hinn síðari aldir líka, með sér Rousseau ræddi uppeldismál og var frægur fyrir það. Þó hann hefði nú skilið börn sín eftir sjálfur á víðavangi og kom ekki nálægt uppeldið þeirra, sem ég verð alltaf svolítið reiður út í hann þegar ég nefni það. En uppeldisrit hans þótti mjög merkilegt. Þetta var sérkennilegt innlegg í þá umræðu. En hafandi sagt þetta menntun og áhrif upplagsnemandans og uppeldis hans, þá er best að kynna einn góðan vin minn, gáfaðan, skemmtilegan, vel málifarinn til sögunar. Og hann heitir Kristján Jónsson og er í eðli sínu myndlistarmaður. Sennilega blautu barnsbeini. En hann hefur ekkert sagt mér það, hvenær hann byrjaði að fást við grafíska list. En ég þykist þó að vita, ég megi segja að það hafi verið fremur seint. Það var ekki sennilega, og nú við þetta ágiskanir, ég giska á að þetta hefði frekar verið upplag hans, í upplagi hans heldur en í uppeldi. Ég veit ekkert það, og það kemur ekki málunum við, í raun og veru. Hitt er aftur mál, að hann lenti á krossgötum í lífi sínu, þegar hann kynntist fólki og fjölskyldu og eignaðist kærustu þaðan sem voru listamenn og unnu við það að mála og gera grafísk verk. Það hafði áhrif á líf hans snarlega og hann tók að mennta sig í því sem að hans innri maður fann að var hið eina rétta og fór þá til Spánar með að elda stelpu, eins og hann sagði einu sinni, og þar hóf hann raunverulega sitt nám af plöggum má dæma. Og það var náttúrulega ekki lítið að byrja þar. Við viljum að fjalla Kristján Jónsson. Já, hann gerði mynd að minni beiðni í fjöllistaverkið Námur sem ég hóf 1987 og er enn að vinna í, núna að koma þessum
40 verkum að framfæri við þjóðana. Þetta verk sem hann gerði fyrir mig, fyrir mín orð myndi ég, var út frá ljóði Illuga Jökulssonar, Velkomin biskup, og 7 myndir, myndröð, þar sem ástendur In manus tuas domine, commendo spiritum meum. Hinsta orð Krists á krossinum, sem Jón Arason Guð hafa stunið upp eftir að vera hogginn 4 sinnum, hvort sem þannig þjóðsagður ei. En að því þetta nú svona, meðan Kristján, hans örlög voru þau að kynnast spænskum listafólki á Íslandi, þá ætlum við bara að skreppa til Spánar. Það alltaf gaman að koma þangað, ekki bara fyllirí fyrirgefið við Íslendingar, eða liggja í sól og brenna, heldur til að skoða þau stórfenglugu listaverk sem þar eru og hafa verið gerð í tímans rás og höfðu mjög sterk áhrif á alla list Kristjáns Jónssonar. Við erum að fara í sumarfrí, það júní og við erum á Spáni. Því maður bæta við, og af því að við erum á Spáni, þá ætlum við að heiðra mikinn snilling sem heitir Andrés Segovia. Það heyrist allt og sjaldan eiginlega. Það hægt að segja hann, þann Spánverja, að hann hafi í rauninni komið gítarnum á koppinn í heiminum. Þetta alþýðuhljóðfæri var meira og minna gleymt eða í skugga annarra hljóðfæra. En hann gerði það svo rækilega að nú enginn maður með mönnum nema hafa heyrt og notið gítarleiks Segovia. Og við notum það sem Segovia sem leiðarstef til samtölum og öðru og málverkum. Njóttu vel. I beg your pardon for obliging you to translate into good English what I am about to tell in my poor English. Whoever asks me from what age do you play the guitar, I usually answer, long before I was born. Because my love for music and the guitar comes to me from far back. The guitar was introduced in Spain many centuries ago. It found there its permanent home, for its tone is of a melancholic nature, like the soul of the Spanish people. I am going to play Fernando Sor's theme and variation. He was born in Spain and lived between the 18th and the 19th century.
Þórðurinn sagði sérstöku tilefni 7 orð á arameísku fyrir eitthvað tæplega 2000 árum eða kannski bara 2000 árum. Svo urðu þessi orð svo fræg að þau voru þýdd yfir á latínu og komið hingað til Íslands með kristindómi. Þá voru þau svona: In manus tuas domine, commendo spiritum meum. Svo voru þau þýdd á íslensku og hljóma svona: Í þínar hendur drottin fel ég anda minn. Svo mörg voru þau orð og frægu voru sögð á krossinum, hinstu orð Krists á krossinum. Fyrir margt löngu bað ég Illuga Jökulsson að yrkja fyrir mig ljóð sem hefði eitthvað með Ísland að gera og íslenska sögu. Og hann valdi sér þetta viðfangsefni, það er að segja aftöku Jóns Arasonar í Skálholti og sona hans. Síðan þegar það var komið á blað, þá afhenti ég það 2 listamönnum, Kristjáni Jónssoni, myndlistarmanni, og Misti Þorkelsdóttur Sigurbjörnssonar Einarssonar biskups. Ljóð Illuga er ákaflega sterkt, svo vænta mátti, þegar mér að ræða svo fræga aftöku. Nú vill svo til að Kristján Jónsson, myndlistarmaður, málari með meiru, sem ég ætlaði að fara að segja myndskreytti, sem málaði myndir í samræmi við textan In manus tuus domini, commendo spiritum meum, og þetta var allt hluti af námum. Rámar þið eitthvað í þetta, Kristján? Jú, heldur betur. Okkar fundum bara saman í Álafossi þar sem ég var með vinnustofu og ég var þar á efstu hæð og fyrir neðan mér góði kollegi og mikli kúnstler, Tolli. Hann dróði upp á efstu hæð í vinnustofuna mína og þá áttu við gott spjall þetta verkefni, námur, stórmerkilegt verkefni og það þurfti ekki mikið til þess að sannfæra mig að taka þátt. Ég var nýkominn til landsins tiltölulega og hlaðinn starfsorku eftir dvöl í Barcelona og viljugur til að vinna og mála og sýna og þannig að niðurstaðan var svo að ég tók þetta að mér og byggt á þessari frægu línu sem þú ert búin að nefna hér, bæði á latínu og íslensku. Þá gerði ég 7 smámyndir, seríu sem að hverfist þessi orð en færið kannski svolítið í nútíma okkar tíma með því að hverju einasta orði er blandað við einhverri mynd sem er tákgervingur sem tilheyrir kannski meiri okkar tíma eins og til dæmis í fyrsta orðinu er mannréttinda sáttmáli Sameinuðu þjóðanna, fyrstu línurnar skráðar í lérheftið, í bakgrunnið. Og alla sjáum það? Nei, það þarf aðeins að hafa fyrir því. Já. En það er svona með lífið, það þarf stundum að hafa fyrir því.
Vissulega. Þetta svona leyndamál þessa málvers. Já, en þeir sem að nenna, þeir sjá strax á fyrstu orðunum hvað er að ræða. Þegar ég held að þetta sé orð sem að margir þekkja leið og sjá þetta, sko. Já. Þetta er leiðarljós mitt. Já. Sé þessi orð. Já. Og líka orð Krists á krossinum. Því að ég fer daglega með bæn sem hefst svona. Aha. Drottin í þínar hendur fel ég anda minn, föður minn og móður og svo bara alla familíuna. Já, ég hef haft þetta fyrir augunum öll þessi ár hérna í Árvogi. Já, þetta er orðin, kannski 25 ári eða eitthvað svoleiðis. Ég sá þig ganginn í stofu og hérna þú gekkst af þessu málverkum. Já. Hvernig leiðir þér? Já, það er bara gaman að sjá. Þetta er svona, sjá börnin sín. Þetta er nú með fyrstu verkunum sem að í raun og veru ég geri hérna þegar ég kem til landsins og er þá að undirbúa sýningu fyrstu sýninguna mína sem var í Hafnarhúsinu minni 95 eða 6, þar nú aðeins að kíkja á það og ég held síðan fyrstu sýninguna mína í sem sagt lok janúar cirka bara 2 mánuði síðar sko. Þannig að ég var hérna á kafi í að klára sýningu á sama tíma og þetta verkefni kom upp. Já, með mig ekki gleyma því að það var Kolbeinn Ketilsson tenor sem fór með aðalhlutverkið með Strengjasveitinni. Já, man eftir því hárrétt, gamall skólabróður minn. Nú. Já, vorum í verslunarskólanum og það var nú svo sem ekki alsið að menn myndu fara úr verslunarskólanum og fara síðan í einhverja menningarstús, sko. Hann er nú komin að menningarfólki, sko. Já. Það verður að segja. Já. Frænka mín
Það er virkilega fínn drengur, sko. Góður drengur að gera þetta mjög vel. Segðu okkur frá námiðinu hérna heima og í útlöndum. Fáum orðum, eða mörgum. Já, sko, ég er áður ég fer til Barcelona og þá er ég búinn að ljúka námi, BA-próf í fjölmiðlafræði og sérsvið auglýsingahlutina af því, ekki teiknun heldur svona skipulag og textagerð og hugmyndavinna og slíkt og ég var búinn að vera að vinna í nokkur ár hér á því sviði og var svona að fara að kynnast því vel og var búin að sjá það að það voru aðri hluti sem að mér fannst nú ekki síður spennandi að vera að vinna í en það var sem sagt hönnunardæmið og slíkt allt saman sko sem að þannig að ég fór til sem sagt var nú elsta stelpu til Spánar og ákvað að kíkja í skóla gat nú skeð leitið konunar eins og frakkar segja í öllum sakamálaverkum sínum Chassula Fam sko, það er alltaf konan ég ætlaði að fara þar í hönnunarnám en það vildi svo til að ég labbaði inn í skóla sem heitir skóla Massana og labbaði þar inn í gríðarlega mikla og stóra hvelfingu sem var gamalt sjúkrahús. Ekki þó geðveikara helin? Nei, ekki þó á tímum þegar við námsmennir voru þar búin að fylla salina þá leita svo leiðis út. Þannig að ég labbaði þar og horfði á námsmenn vera að mála eða gera það hvað sem vildu vera að gera og hugsaði bara, wow, þetta langar mig að prófa sko. Hugsaði með mér ég ætla að sækja hér ég ætla að gefa þessu holt á. Var fjölmennuskóli? Nei, ekki svo, það var marga deildir. Já, fáir í hverri? Já, kannski ekki svo, alltaf á mínu ári hafi verið svona tæplega 20 manns, allt í allt. Í skólan? Nei, í minni deild, í málardeildinni. Þannig að þetta hefur verið heilmikið samfélag? Já, mikið samfélag og gríðarlega kvikt og skemmtilegt og þetta var frægt hús fyrir sagt, aftan aðalmarkaðinn á Römblu sem að margir þekkja sem að fara til Barcelona í gömlu hverfi þar en á þessum árum að tala ég byrjaði fyrst 1987 voru fyrstu tónleikarnir í námum Jaha haustið það var Gunnar Örn Þorkell Sigurbjörnsson og Sigurður Pálsson Jaha ekki smá kanónur svakalega kanónur og blessu sér minning þeirra og Kristján Jóhansson söng tenorhlutverk þar Kitty Konna Jó sjálfur, það er ekkert annað nei fyllti Hallgrímskirkju og mikið húrraróp og læti voru þetta fyrstu tónleikarnir í röðinni? Í nám 5. desember yfir maður rétt 87 Þetta byrjaði með miklu kvelli Já, þetta byrjaði nefnilega með kvelli sko. Fyllti húsið Glæsilegt
hvernig myndlist var svona í hávegum höfð ekki endilega í skólanum heldur af þessum nemendum? Hvað voru þeir að gera? Þarna svolítið mikil tíska í málun þessi kallaði neo-ný-expressionismi og menn voru svolítið viltir og gassalegir og og það var akkurat ekki þannig sem að ég kom inn í þetta sko. Ég var mjög fínlegur í teikningu og byrjaði að vera mikið ég beinlínis í anstöðu við þann current sem var þá mikið í gangi sko. Það var ungur kennari. Já, varstu þá fannst þér þú vera gamaldags eða fannst samnemendur þú vera eitthvað aftarlega meira? Nei, ég skal segja þetta tók afar fljótt sko. Ég sem sagt, ég kem inn í skólan árið áður með möppu, þá gat maður var í skólan með möppu og sýnt sínu verk og þú varst metin inn í sko, inntökupróf og fyrsta ár. Ég kem hann inn með mína möppu og ekkert búin að gera rosalega mikið og greinlega kókrustur eftir að hafa verið fórstjóri á auglýsingastofu, það vantaði ekki. Nema þeir fóru í gegnum möppuna mína, tverkennarar og sögðu bara herra minn því miður þú átt ekki erindi inn á skóla. Nei. Og ég var tekin vel niður á jörðina sko. Þannig að ég fer heim og ætla nú ekki að fara að gefast upp og leita upp í öll námskeið sem ég gat komist í teikningu og þá átti ég nú líka heldur betur góðan tengdaföður Baltasar Samper sem alveg gríðarlega góður mentor og tæknilega með allra bestu sem að hafa verið hér í málun og teiknun. Átti hann kannski hluta því að þú fórst til Barcelona? Ég myndi segja að það hafi líka, það hafi verið hluti af því að ég heillaðist svolítið af þessu lífi. Ég sá líf listamannahjóna og mér fannst það spennandi. Það var einn vetur sem ég var svona að ná mínu vopnum aftur og kom síðan tilbaka árið síðar í skólan og hitti sömu menn aftur með nýja möppu og þá dæmdu við mig inn á annað ár. Nei. Þannig að eitthvað hefur gengið vel eftir þetta. Eitthvað hefur dómnefndin breyst? Já, eða ég náði að gera eitthvað á einu ári til þess að fá það til að skipta sko. Ekki fyrstu neina leiðsögn í því frá skólanum? Nei, ekki neina. Hvað vantaði upp á? Nei, alls ekki neitt. Þetta undarlega saman. Ég held þeir hafi bara, þeir sáu mig fyrst og sáu hvað hefur með. Ég held þeim hafi ekki litist á þetta og bara eflaust hafa þeir verið vingjarlegir og sagt við mig þú þarft að fara í undirbúningsnám og ég náttúrulega bara gerði það en fekk og var ekki neinu hefðbundun á mig þennan vetur heima heldur eins og ég segi, ég sótti námskeið allstaðar sem ég gat sóttu og svo var ég einkatíma hjá Baltasar. Skal ég segja þér ég kann svona sögum mann sem var gerður afturrækur úr tónlistarakademíu þótti mjög fínn píanóleikari hann var sendur heim fekk ekki engum það er nefnilega það og þetta var mikið áfall fyrir hann ég get rétt ímyndað með það. Ég held ég hafi séð það strax að þetta var algjörlega óraunsætt hjá mér að koma svona illa undirbúinn. Ég þurfti að sjálfsögðu að taka inntökupróf. Þetta er svo það ef ég myndi ná því þokkalega
að þá myndi ég sleppa því fyrsta ár og fara beint inn á annað ár. Þannig að það hefur allt gengið eftir. Það situr alls ekki í mér að það er ekki minning það að ég hafi labbað þarna úti smáður og neykslaður. Ég held ég hafi frekar verið bara frekar raunsar og hugsa með mér, já, það fann nú aðeins að gera betur heldur en þetta líklega. Hvað varstu gamall? Nei, ég 28 ára gamall og svo byrjaði ég formlega í skólanum 29 ára gamall, þannig ég er svona, ég er svona late bloomer eins og má segja sko. Já, late bloomer. Og þar á undan hafði ég mjög sára litla menntun ég var enga menntun í myndlist áður en þetta byrjaði sko. Og námið var reynda sko frekar óhefðbundi að þýlitum til að skólinn var gjörsamlega opinn. Hann var á svipaði til sko mynd og hand, gamla mynd og hand, var ekki á háskólastigi. Þú verður að segja þetta á íslensku. Myndlista á Handíðaskóli Íslands, forveri Listaháskólans og allar deildir voru opnar. Ég var líka í ljósmyndun, ég hafði aðeins lært ljósmyndun í skóla sem ég var í fjölmiðlafræði og mér kær og gekk ágætlega þar. En það var allt opið þannig að ég mátti meira segja sko á tímabili var ég komin inn í skartgripadeildina til að kynna mér sko hins mæstu verkfæri og fá að vinna með þau. Og fyrir þessu voru menn alveg opnir og þeim fannst þetta bara skemmtilegt að nemendur væru að sækjast eftir því að geta farið á milli deilda og kynnt sér hitt og þetta og ég tók allt sem ég gat í málun og teikningu, fyrst og fremst gríðarlega áhersla á það, aðeins í grafík líka. Ég var svolítið rati í teóríunni. Hvað áttu við með því? Já, ég sótti, ég hafði bara ekki tíma til að sitja í listasögu og listateóríu sko. Það voru bækur sem ég las heima hjá mér á kvöldin. Og formfræði og svo þess. Já, ég tók nú slíkt sko. Ég fann að það var svo merkilegt og gott en það voru svona ýmsir kursar sem að ég sló slöku við í og bara því að ég hafði ekki tíma í að Þú varst í fullri vinnu, eða ekki? Nei, ég var Varstu hættur? Já, ég var bara að sinna náminu og svo leigðum við fína íbúð og breyttum henni algjörlega í vinnustofu frá A til Ö. Þannig að þetta var alveg alla daga vikunar og kvölds og morgna. Skólinn var opinn frá 9 á morgnana til klukkan 9 á kvöldin. Og Ertu þá að tala myndlist? Ég er að tala mynd og hand. Ég er ekki að tala mynd og hand. Nei, þú tala Barcelona. Ég er að tala Barcelona, skóla Massana. En þú, ég meirst að segja við, það var það kona hérna? Já, unnusta mín þá. Já. Og hvað heitir hún? Hún heitir Rebecca Samper. Og það er svona mikið skildleiki. Já, og hún kannski meira að segja að hún hafi verið, hún er ekki eins aktív í listalífinu núna en fór hún að sótti annan feril og kláraði lögmennsku og hefur ekki verið mikið að slá sig á myndlistasviðinu síðari ár. Maður spyrja einu, þú hlýtur þá að hafa haft verk Sampers fyrir augunum einhvern skeið. Já, sko, ekki með gleyma Kristjánu, hún er frábær listamaður líka. Baltasar hann er að fara hann inn á
sitt held ég þetta sé svolítið því stóra tímabil í lífinu, sýningar beggja vegna, Atlasál að gera gríðalega stórar og miklar myndir með blandari tækni og eitthvað sem að bara hafði ekkert sést hér, stærðin allavega en að skalinn bara engu lagi líkur með það sem að þekktist á Íslandi, myndir sem voru kannski 2, 3, 4 metrar stærð, þannig að auðvitað var maður impressed og þetta viðkynni við hann, þau leiddu mig áfram að líka þeim myndlistamönnum sem að voru honum kæri, og hann opnaði þær bækur líka fyrir mig og þá samtíma minn fór ég að stúdera mikið og líka spænsku stórmeistarana sem maður var að kynnast á og það kannski fyrst og kannski Goya og El Greco. Já, El Greco líka, já, og náttúrulega Velázquez Já, Velázquez. Já, og þetta er náttúrulega það stóra og góða við að vera í námi erlendis er það að hafa nálæðina við bestu listasöfn heims. Í áðunum ferð þangað, má spyrja ekki, hefur komið til Flatey? Já. Hvað dettur í hug? Þekki þar, ég sé freskuna sem hann gerði þar og já, segð okkur frá henni kanni, því hún tengist tónlistarsögunum svolítið. Hún gerir það, já. Já, Atli Heimir var organisti í Flatey. Já, ég sé það ekki. Hann kallaði sig það. Já. Og ég var oft í kirkjunni og við spjalluðum oft saman þar. Það er nefnilega það. Og ég hafði þetta fyrir augunum, sko. Byrjaður að nefna Illuga áðan vegna þess að hann gerði ljóði sem að síðan er bakgrunnur svolítið í þessari mynd sem að myndarröð sem ég bý til að karlfaðir hans, Jökull. Hann var nú heldur betur í Flatey líka og hann og Baltasar gerðu mjög merkilega bók sem að Jökull skráði og Baltasar myndskreytti að mikill listfengni. En freskan út í Flatey hún er mjög skemmtileg, svo fyrir kannski fáum orðum hana vegna þess að hún olli náttúrulega miklum deilum. Vissi það? Þetta tíðkaðist ekki það að menn færu svona frjálslega með þetta subject. Ja, eitthvað glessuverk í kirkju? Já, ekki bara það, sko. Þetta var náttúrulega Jesú í forgrunni og afskaplega vel málaður en önnur vinnubröð frjálslegri heldur en með tíðkaðist í hennu stranga klassíska stíl í kirkjulistar. Já. Og síðan sko eða hennum afturhaldssama stíl kirkjulistar. Síðan til hliðar við Jesú eru sko bændur og búalegur eyjunni. Veiðimenn, fiskimenn. Já, veiðimenn og síðan má hugsanlega sjá líka listamannin þar. Já. Eins og listamenn gerðu gjarnan. Það er líka freska eftir hann í Hafnarfjarðar kirkjunni Hafnarfirði, hvað heitir hún? Já. Stór. Jú. Hvað heitir hún? Kirkjan. Víðistaðakirkjan. Víðistaðakirkjan, já. Ég man eftir því. Akkurat. Varstu eitthvað viðrið en það? Já, því ég var tengdist fjölskyldunni ennþá þegar það var í gangi, þannig svolítið langt síðan. Já. Þannig að ég man eftir því, það er gríðarlega stórt og mikið verk og kallaði á aðstofamenn og bestu aðstæður þegar það var gert. Þannig að og hún er mjög á líka allt það gríðarlega stóra verk mikið á skjön við aðra kirkjulist hér á landi. Ja. Þessum greina má stríðsjáðamenn og hjálparstarfsmenn og svo framvegis. Var sú mynd umdeild í Víðistaðakirkju? Man ekki eftir því, menn hafa kannski farið pent með það þá og kannski hvíslað það í hópnum en ég man ekki eftir því að opinberlega hafi annað verið rætt en að menn væru ánægðir með þetta stóra og mikla verk. Við vorum að tala spænska málara og að búa í næsta nágrenni við Söfn þar sem þessar myndir eru sem eru heimsþekktar margar hverjar. Hvað segð okkur frá heimsókn og Söfn?
Já, þetta náttúrulega gríðarlegur kostur að eiga það möguleika. Bæði í Barcelona voru mörg frábær söfn og sem heita hvað? Já, það til dæmis Núlistasafnið sem núna í nýrri byggingu í miðborg Barcelona. Sem einhver frægur arkitekt? Jú, mikil ósköp, það dúkar nú upp í kollinum á mér. Bíðum með það bara? Með þann hrærigraut, það er svona ýmislegt sem kemur út úr honum. Frægasta safnið þá líka var Museo de Catalunya, en þar sem sagt, það er þeirra þjóðminjasafn í raun og veru. Og inn á því safni var mikið af freskum sem var búið að bjarga úr kirkjum og kapellum hérna og þaðan úr héraðinu og setja upp inn í Museo de Catalunya, de Arte Catalunya. Það er svona þjóðminjasafn? Já, má segja það og að mikið rómönsk list og gríðarleg tækniþekking forvarða sem fólst í því að ná verkunum af úr ónýtum kapellum og kirkjum. Já. Og koma þið á góðan stað þar sem það verður að verndað og gera við eftir því sem þurfti að hægt var. Nú svo voru fleiri söfn þarna, náttúrulega Miro, Picasso, Tapies. Segðu okkur frá Miro-safninu. Miro-safnið er ótrúlega fallegt, er á hæð í Montjuïc sem er ekki beint fjall, skulum við segja, en það er svona fell allavega við hliðina á Barcelona borg. Þú veist að ég verð alltaf að fá að segja það að orðið fell er gelískt. Já, ok, það tegli svært. Já, keltar skoðir numurlandi. Jú, mikið ég með það alveg heilan. Já, akkurat. Og mér, þú veist, þegar ég var að kynna mér fyrst þá fannst mér Miro mjög spennandi og þessi ofsalega glaðlega og skemmtilega list og Tapies líka, hann var þyngri og svona þessi efniskend sem hann tengdist honum óbúslega flott og svo náttúrulega þarf ekki að hafa neinn orðum Picasso þegar hann monster á 20. öld í myndlistinni sko. Já, hvar er myndin af Guernica, eða hvað hún heitir? Guernica er í Madrid, hún tilheyrir Prado-safninu, El Prado. Og þangað fóru við bara nokkru sinnum til þess að fara í helgarferði til Madrid, kíkja á söfn og gallerí og það var alltaf farið í El Prado líka sko, að sjá öll meistaraverkið þar. Fyrir utan náttúrulega þetta sérstaka verk sem tilheyrir safninu, Guernica. Segðu okkur frá því, það er ekki að víst að allir viti hvað verk við erum að tala. Já, hvað Guernica snýst um. Já. Hún þarna Picasso fengið til þess að búa verk hroðalegan atburð í aðdraganda seinni heimsstyrjaldarinnar, þar sem að falangistarnir á Spáni sem þá réðu orðið ríkjum hreinlega leyfðu Hitler að nota eitt þorp á Norður-Spáni í Baskalandi bara sem tilraunaverkefni fyrir orrustufluga sínar. Já. Og þeir komu þar og stungu sér það niður og bara gjörreiddu heilu þorpi. Það voru stúkur. Já, með þessu óhugnalega hljóði sem þeir bjuggu til þess að hræða líftóruna úr fólki, eins og það væri nú nauðsynlegt áður en þeir færi að drepa það. Veistu nokkuð hver þetta þorp eða borg var fyrir valinu? Af hverju var Guernica fyrir valinu? Já. Nei, ég þekki þá sögu ekki. Jú, ég segi Franco falangistarnir réðu ríkjum. Já. Sá hroðalegi maður. Málið með Franco að hann lifði á öld þar sem að þú gast ekki háð keppni með alla hina hryllilegu einræðisherrana, Hitler, Stalin, Mussolini og ekki gleyma Mao. Jú, það er auðvitað að gleyma honum, einu minn og nett. Já. En þarna eru menn sem að
unnu í sko alltaf í milljónum þegar þeir voru að metast afrek sínum hvað þeir væru búin að myrða marga. Franco náði ekki að drepa nema 500.000 sko. Þannig að ekki nema þannig að hann var svona neðanmáls í Hóndrættingur? Ekki það einu sinni sko. Nei, hann á 20. öldinni kemst hann ekki varla á blað með þessum stórbokkum. En nú þegar við erum að tala þetta voðaverk, þessi borg til enn? Gerði ykkar? Já. Aftur kemur með spurningu sem ég hef ekki gott svar við. Eða er hún bara í rúst sem einhvers konar tákn? Eða minnismerki? Þetta þurfum nú eiginlega Við erum að googla og henda inn seinna. Við erum að googla þetta bara. Eða beina því til áheyrenda að þarna verðugt verkefni til þess að kynna sér betur. Já. Hvernig fannst þér að standa andspænis Picasso almennt? Það var ég hafði alltaf þessa blendnu, þú veist, náttúrulega þegar fyrst þegar maður kynnist honum þá finnst maður þetta bara sko algjörlega stórbrotið sko, algjörlega. Það ein af hans frægustu myndum í Barcelona, hún konurnar frá Avignon sem voru sem sagt 3 ára tölu. Mademoiselle de Avignon. Já. Og þetta ekki sko einhverja konur frá Avignon, þetta eru úr frá götunni Carrer Avignon í Barcelona og þetta voru portkonur sem voru við götuna. Og naktar í þokkaböld? Já, það var nánast. Já, það þótti nú ekki mikið nýlunda í myndlist. Nekt kvenna. Nei. En aðferðin og þessi þegar hann farin að brjóta formin upp í kúbísk form þarna svona raungerist þetta svolítið mikið og maður sér þá fær maður að sjá þetta á stóra samhengi og þetta mann fannst þetta alveg stórbrotið sko. Já. Svona skökk augu og skökk nef. Hann heitir El Greco eins og ég sagði á hann. Já. Ég held að það sé vegna þess að hann að gríska mættur. Sá gríski, já. Ég hef alltaf verið óskaplega hrifinn af honum. Já. Hann svona eiginlega á mörguleyti líkari málara modernismans heldur en sko úr barokk vegna þess að hann tegði svo mikið á líkömum og afmyndaði þá líklega til þess að málaði hann risan sem að hámísi fólk? Nei, það Goya. Goya, já. Satúrnus borðar börnin sín. Svakaleg mynd. Þegar séð hana? Já, staðið fyrir framan hann og titrað á beinum. Já. Þetta að sér deild sem tengist þessum tíma í lífi Goya. Hann orðinn heyrnarlaus og líf hans hann ekki hamingjusamur maður. Það eitthvað dálítið hryllilegt við hann. Já, hann að mála borgarastyrjaldir og skelfilega atburði og þessar myndir þær bara fá mann til þess að eiginlega bara nötra og titra sko. Þær eru svo ótrúlega magnaðar sko. Aftökumyndin til dæmis fræga sem alveg ólíkindum sterk þar sem að aftökusveitin gerð svona ómennsk og andlit hulin og fórnarlömbin svona liggja fyrir fram að og fórnarlömbin. Já, einmitt, já. Hvaða aftaka var það, vissu það? Bara eina mörgum í Síbilju stríða í Evrópu. Það ekki, þetta náttúrulega tengist sko, þetta náttúrulega á fyrir hluta 19. aldar sko. Já. Það var í tísku að gera upplýst þá. Já, svona sport var gert. Svona sport bara. Þetta var sport. Já. Svo þessi áhrif frá Norður-Afríku. Márarnir. Varstu eitthvað var við þá? Eða list þeirra? Já, ég heldur betur. Segð okkur. Hún náttúrulega alltumliggjandi, sérstaklega í Andalúsíu.
Já. Andalús náttúrulega bara arabískt nafn og flesti sem nöfn sem byrja á A og Al og B og þessi nöfn þau koma beint úr arabísku, þannig að fólk sem baða sig á ströndum Benidorm, það á gamallega arabískri strönd, þó húsakostur þar bendir ekki mikið til menningaráhrifa það. Hótel. En hann verður stórbrottari því lengra sem maður fer suður á bóginn og í Andalúsíu eru einhver tvö stórkostlegustu afrek sem í byggingasögu heimsins bara. Alhambra og síðan moskan í Córdoba. Einmitt. Og en þeir hröktu náttúrulega, kaþólikkarnir hröktu á endanum Márana frá Spáni og það tóku þá til við að brjóta og eyðileggja mikið af þeirra stórbrotnulist, við munum aldrei vita. Þegar hún var múslimsk. Já, þegar hún tengdist öðrum menningarheimi og öðrum trúarbrögðum. En Alhambra er náttúrulega of stórt til þess að getur hugsanlega farið að ráðast í það illvirki að stúta því öllu. Og en líklega hafa menn síðan kannski, þú veist, hef ekki bara láta þetta í friði, þetta nú kannski einum og gott. Samber moskan í Córdoba sem með ólíkindum falli og á henni byggð kirkja með öllur þeim dekorasjónum sem þeir náðu að tróða inn í slíka kirkju. Hún nánast algjörlega ofhlaðin svo fer maður úr henni og inn í en engin mynd af Múhameð. Nei, það eitthvað minna það. Það bannað. Já. Svo fer maður inn í þann hluta kirkjuna sem byggða á moskunni sem þeir eyðilögðu ekki og þá sér maður bara wow, þessir kunnu að gera þetta þar allt stíllinn og bara líka hófsemdin en allt grand en þessi miklu meiri sans fyrir formum, hlutföllum og list. Hvernig fer þessi flúrsöngur þeirra Márana í þín augum? Ég kannski ekki mesti aðdáandi í heimi en mér finnst nú alltaf gaman að taka inn öll þau menningaráhrif sem maður getur bæði í myndlist og tónlist og njóta þess Ég var að skoða bókina eða bækurnar þínar. Ég sá smá svoleiðis víravirki. Já, það einni bók sem við vorum að skoða. Já. Þar mynd sem heitir Hlið í öðru landi og þar ég að skoða, þar ég með flúr úr sem svona dekor sem dekor sem finnst úr máríski. Já, mér datt það strax í hug. Já. Þegar ég sá myndina Nú erum við hjá þér og erum að horfa á þessar 7 smámyndir hver með sitt orð in manus tuas domine commendum spiritum meum og þær rekja sig hver á fætur annarri. Fyrsta með hún með hún með mannréttindasáttmála Sameinuðu þjóðanna og það svolítið erfitt að greina orðin en maður sér allavega byrjun að allir menn eru frjálsbornir og svo framvegis afskaplega gott plagg. Manus þar kemur kross ógreinilegur og sennilega einhverjar skýjamyndanir. Tuas aftur krossin en þar verið að fara með svolítið inn í íslenska fánan vegna þess að þetta náttúrulega tengist
þessi frægu orð tengjast líka Íslandssögunni heldur betur, einhverjum myrkustu atburðum Íslandssögunnar þegar Jón Arason og synir voru myrtir á hinn svívirðilegasta hátt. Síðan kemur orðið Domine, þar hinn helga bók og upp úr henni kemur eldur og orðið Domine umhverfist í kringum þessa tá. Þá erum við komin að Commendo Spiritum Meum. Ég get ekki betur séð en að undir Commendo sé skjöldur, en síðan geta menn sem sagt þá þarna lilju tákni líka og síðan geta menn velt því fyrir sér hvort þetta sé einn af skjaldarmerkjum úr evrópskri sögu, eða þetta hjálpræðisherinn, eða hvað viltu hafa þetta fyrir? Þú verður bara að finna út úr því sjálfur. Spiritum Meum, torso af manni sem það sem spiritum leysist upp úr líkamannum, upp úr torso, og síðan Meum, það síðasta orðið, og það fellt inn í fugl, dúfu sem að flögra upp og lokar þessari seríu. Í hvítum útlínum. Já, þetta eru útlínur, þær eru allar koma úr grunni dúksins sem að og eru svolítið kontrast við, því að svona almennt litapalettan í röðinu, hún svolítið, þetta jarðlitir og dökkir litir og mjög dökkir. Já, ég greinilega nýbúin að vera að horfa svolítið mikið á Goya á Spáni þegar ég málaði þetta 94, 5, og þetta svona palettan sem fylgdi mér næstu árin í raun og veru. Síðan hefur verið að léttast á henni smátt og smátt.
Thank you.